Salut tout le monde et bienvenue pour cette nouvelle vidéo. Je suis super content de vous retrouver. Au programme, une petite rando de 2 jours, un bivouac ce soir. Bref, on va passer du bon temps. Allez go! Je viens de partir du tout petit village de La Vaille. Je me dirige vers la tour de la Massane. Alors je suis dans le massif des Alberts, hein, comme très souvent, parce que c'est juste à côté de chez moi. Alors ils annonçaient du très beau temps pour ces 2 jours. Malheureusement, comme souvent, ils se sont un petit peu plantés. Je me retrouve avec pas mal de vent, même si là je suis à l'abri, et de la flotte à partir de cette nuit. Donc je vais voir comment je m'organise. Petite galère comme d'habitude, j'ai paumé mes lunettes. J'ai dû redescendre un petit bout de chemin pour les retrouver. Ça commence. Ça montait pas mal jusqu'à présent. Mais maintenant, ça va monter beaucoup. Bon, je suis arrivé à la tour. Je le saurai pour les prochaines fois. C'est pas l'endroit à choisir quand on veut du calme. Ah ouais, c'est un peu gavé de monde, ouais. Bon, en redescendant tout à l'heure de l'autre côté, vers la forêt pour aller bivouaquer, ce sera plus tranquille. Ce petit matelas pliable, je viens de l'acheter et franchement, je le valide déjà, hein. Ne serait-ce que pour se poser le temps de manger, pour s'asseoir ou même s'allonger pour faire une mini sieste, c'est nickel. J'attends le bon créneau pour monter parce qu'il y a énormément de monde. Fort avec le refuge de Tommy. Je vous invite à voir la première vidéo si vous ne l'avez pas vue. Juste là, voilà. Comme je vous le disais tout à l'heure, c'est la tour de la Massane. Elle a été construite au XIIIe siècle par les rois de Majorque. Voilà, donc c'était une tour de guet. Elle fait partie d'une chaîne de tours de guet. Il y a la tour de la Madeleine et puis après il y en a tout le long du massif, je crois, jusqu'à Saint-Laurent-de-Cerdan. C'est une tour de guet qui pouvait avertir soit par des signaux de fumée, soit en tirant des boulets de canon. Vous imaginez un peu tout ce boulot pour trouver les pierres, les monter jusqu'ici,
les tailler, les assembler. Tout ce travail. Alors qu'il suffisait juste d'inventer le téléphone portable. Les mecs, ils pensent à rien. Un petit coup de fil en bas aux collègues, les envahisseurs arrivent, voilà, le problème est réglé. Allô. Ah, ici, tour de garde numéro 2, la Massane. C'est Michel? Comment il va? Ouais, ça va, écoute. Qu'est-ce que je voulais dire? Oui, ils arrivent, hein. Ouais, à part la mer. Combien? Et je sais pas, moi. En plus, Nanar, il a pété les jumelles. Ouais, bon, il déconne avec, ouais. Ils ont l'air agités, par contre, hein. Ouh là, oui. Ouais, vous allez dérouiller, ouais. Ouais, oh oui. Bon, voilà. Écoute, je te dérange pas plus longtemps, hein. Bon courage, hein. Je te dis pas à la prochaine, du coup. Ouais. Allez, salut. Salut, Michel, bye. Je me tâte à dormir ici, c'est vraiment joli. Surtout s'ils annoncent la flotte cette nuit. Ça se réfléchit. En retirant toutes ces feuilles, ça va être vraiment nickel. Bon, comme il est encore tôt, il est 15h, je vais garder la baraque comme solution de repli et descendre vers la rivière, voir si je trouve un petit coin sympa. Allez, go! Je viens de voir du genêt mort et bien sec. Alors je vais en prendre pour démarrer le feu ce soir, ça va être parfait. Bon, ça fait un petit moment que je cherche un coin, mais il n'y a rien qui me plaît vraiment, et surtout il y a pas mal de vent. Voilà, en longeant la rivière comme depuis le début, j'ai trouvé un petit endroit, je vous fais voir. C'est un terrain assez plat qui est entouré par un ancien petit muret. Je sais pas si c'est un ancien enclos à moutons, je sais pas du tout. Bon, en tout cas, le vent ici ne touche pas beaucoup, c'est plat. Je vais faire le ménage et je monte le camp. Allez, c'est bon, j'ai monté le tarp, venez, je vous fais voir. Allez, montage bien fermé, parce que si la pluie arrive en cours de nuit ou demain matin, ce serait bien que je sois à l'abri. C'est Fifi qui m'avait conseillé de le retenter, donc je le reteste. Je vous dirai comment se passe la nuit. Voilà, je vais faire le foyer juste devant, avec les quelques pierres qui traînent. Aller chercher du bois, de la flotte, et puis on sera pas mal. Voilà, vu de derrière, je suis derrière ce petit muret. Hop. La rivière est juste à côté, vous voyez. Le top. Allez, go, j'essaye de monter un petit peu
sur ce versant, voir si je capte pour envoyer un petit message à la famille. Parce que bon, on part, on dit toujours vous inquiétez pas, je n'enverrai pas de message, mais il y a toujours cette inquiétude, machin, donc c'est vrai que c'est délicat. Donc je grimpe, on va voir si j'arrive à choper le réseau. Bon, bizarrement, je suis à peine monté, j'ai eu du réseau, donc c'est nickel, j'ai pu rassurer tout le monde. Allez, ça c'est fait. Allez, de retour au camp. Ah, mais j'avais fait le foyer tout à l'heure, je vous ai pas fait voir ça. Voilà. Les amis, il est arrivé quelque chose de très grave. J'ose à peine vous le dire, franchement. J'ai oublié la bière. J'ai fait mon petit stock de bois, juste à côté. Il était un petit peu humide, je l'ai trouvé au sol, donc j'ai mis juste à côté pour qu'il sèche. On devrait être pas mal. Ce soir, je vais m'essayer au chapati. Au chapati? Non, c'est pas italien, non. Au chapati, aux fines galettes de pain. On va mettre un peu d'eau. Pas trop, on va y aller tranquille. Hein. Voilà, j'ai fait une petite boule et on va la laisser un petit peu gonfler près du feu. Un beau capricorne. Un petit chapati pour accompagner la bière, hein. On va être royal.
Bon, pour l'instant ça crame plus que ça ne cuit. Hein. Bon bah, à la vôtre les copains. Elle est bonne cette eau. Wow. Bon, malheureusement, elle a accroché. Olé. Elle a bien accroché. Regardez-moi ça, c'est pas mal. Allez, on va goûter. Oh, on voit à travers, ça fait lanterne. Magnifique, regardez. Non, c'est dans ce sens. Regardez. Oh, que c'est beau. Ça manque un peu de sel, mais c'est bon. Au menu ce soir, des petites côtes d'agneau d'un producteur à côté de chez moi. Ça va être super bon. Ouh. Allez, le reste est cuit. C'est sympa de manger à la romaine. J'avais mal au dos assis. Hein. Là, on est royal. Bon, bah c'est le gros bazar comme d'habitude. Je vais ranger un petit peu, installer le matelas, le duvet, et je vais m'installer gentiment. À la base, regardez, j'avais acheté ce matelas pour mettre sous mon thermarest. Comme au dernier bivouac, j'avais eu un peu froid. Il y a un abonné qui avait suggéré que c'était peut-être mon matelas qui était un peu juste. Alors effectivement, le thermarest, il est donné en R-value 2, je crois. Ce qui est effectivement un peu juste pour l'hiver. Du coup, avec le matelas de chez Decat qui lui est à 2, j'arrive à un peu plus de 4 du coup, ce qui est bien pour l'hiver. Donc on va tester, voir si je dors mieux. Bon, en même temps, là, il fait 8 degrés. Je suis vraiment pas loin du feu, que je vais bien raviver avant de dormir. Bon, je vous tiens au courant. On voyait les étoiles il y a une demi-heure. Là, on ne voit plus rien du tout. C'est tout couvert. Ça annonce rien de bon, cette histoire. Allez, c'est bon, je suis installé dans le duvet. Pour l'instant, je suis bien au chaud. Et j'ai bien ravivé le feu. Bon, voilà. Il est quasiment 11h. L'heure pour moi d'essayer de dormir. Allez, bonne nuit, à demain. Salut tout le monde. Il est 7h30. Ça fait un petit moment que je suis réveillé. J'ai été réveillé par le froid vers 7h moins le quart. Du coup, j'ai enfilé la petite doudoune là. Bon, ça m'a bien réchauffé, mais j'ai pas pu me rendormir. Bon, bah c'est l'heure de se bouger. Allez, go! Il n'a pas fait chaud encore cette nuit, c'est tombé à 2,8. Bah, comme la dernière fois, il me semble. Du coup, bah, je suis assez content parce que j'ai eu beaucoup moins froid. Preuve que les deux matelas cumulés, bah, ça a fonctionné. Donc c'est chouette. On crée peut-être plus qu'un duvet
un peu plus chaud et je dormirai nickel, même sur le matin, parce que c'est vrai que sur le matin, il fait assez frais, c'est ce qui me réveille, c'est dommage. Bon, bah il s'était pas trompé. Il commence à faire quelques gouttes. Ça y est, j'ai rangé le camp, je crois que j'ai jamais fait aussi vite. Je sais pas ce que je préfère de ranger sous la flotte comme ça. Bon, pas le choix. Allez, je suis prêt à partir. Il est quasi 9h. Je vais descendre la rivière parce que là, il n'y a pas de chemin. Mais en longeant la rivière, je retombe sur un chemin balisé. Allez, go! Bon, ce qui devait arriver est arrivé. J'ai foutu les 2 pieds à l'eau. Eh oui. En voulant traverser la rivière, j'ai voulu sauter de cette pierre à cette pierre. Bon, ce que j'avais oublié, c'était le poids du sac. Du coup, j'étais un petit peu court sur la grosse pierre. J'ai perdu l'équilibre, je tombais à la renverse et 2 pieds dans l'eau. Bon bah ça y est les amis, il flotte. Et j'y vois rien. Ah c'est mieux. On aperçoit mon lieu d'arrivée, le château de Valmy, juste ici. La lavande sauvage. Ah, j'adore ça, moi. Allez, petit bonbon. Il y a les mimosas qui sont encore en fleurs, mais ça se termine là. Commence à faner gentiment. Allez, ça y est, je suis arrivé. J'aurais pas mal crapahuté, hein. J'aurais pas cru que j'aurais marché autant. Je vous mettrai les stats. Si vous avez aimé cette vidéo, n'hésitez pas à la commenter, à liker et à vous abonner. Quant à moi, je vous dis à la prochaine. Allez, adieu!